Jangkin Katta channel-ko nisoenggipa sakanti angni ma·gipa pagipa jongada noabi sakantikon Gitel Jisu Kristoni bimungo angni namaskaniko on·na gita kusi ong·a. Sakantinan salam. An·ching pangnan manderangni aganako knaronga, "Behind every successful man, there is a woman," ine agana. Indiba ia somoio anga aganatna gita sikenga, "Behind every successful person, there is a sacrificing mother." Chu·sokgipa mandeni chu·sokgipa credit-ko man·na kragipara an·chingni ma·giparangan ong·a. Aro ian on·kanggipa an·chingni ma·giparangni kamrangan ong·a ine ia somoio an·chingara nikatna gita man·gen. Uni gimin ma·giparangara an·chingko ba·ai chi·e dal·atgipasan ong·aija. Indiba dingtangmancha an·chingni ma·giparangara an·chingko nirok simsakgipa, an·chingna ka·sagipa, an·chingni duk saknani somoio an·chingko ka·dimeataniko on·gipa nambatsranggipa ripeng gita, an·chingko mande ong·atgipa, toromo janggi tangdilgipa, an·chingko dingtang dingtang neng·nikanirangoniko bi·achi chelchakgipa an·chingni ma·gipan ong·a ine an·chingara nikatna gita man·gen. Uni gimin, ia ma·giparangni salo dingtangmancha an·chingni ma·giparangni mingnama gunrangna, nama kamrangna, mondolina, noktangna, nama on·gilanina dingtangmancha ma·gipa sakantikon anga mitelan baksana ia salo ka·sagipa ma·gipa sakantinan Happy Mother's Day ine ia somoio agana. Uni gimin ma·giparangni salo, ma·giparangni mingnama gunrangna, ma·giparangni nama kamrangna, mondolina, noktangna, songsarna, uamangni namgipa on·gilanina dingtangmancha ma·gipa sakantikon mitela ine aganan baksana dingtangmancha ia salo ka·sagipa ma·gipa sakantinan Happy Mother's Day. Ma·giparangni salo dingtangmancha ia salni bakna angni ra·baenggipa text-ara Timotina Paulni gnigipa chithi odhai 1 pod 5-ko anga ia somoio chanchirimna gita ra·baenga. Poraina, maina nang·ni cha·chipilgija bebe ra·aniko gisik ra·e je skango nang·ni bitchitang Loiso aro nang·ni ma·a Euniso dongachim aro nang·oba donga ine anga bebe ra·a. Ia kattarangko poraiatengon dingtangmancha ian watata Paul bebe ra·ao uni depante Timotina agangimin katta ong·a ineming an·chingara nikatna gita man·gen. Ia kattarangko poraiatengon ian watata Paul bebe ra·ao uni depante Timotini gimin agangimin ong·a ineming an·ching nikna gita man·a. Je kimkimgipa, kakketgipa bebe ra·ani ambigipa Loiso aro ma·gipa Euniso dongachim, ia apsan bebe ra·anian uni su·gipa, depantegipa Timotio man·rikaniko ia somoio agananiko an·chingara nikna man·a. Iano jedake Lois an·tangni kimkimgipa, kakketgipa bebe ra·aniko an·tangni demechik Eunisna man·ata gita, apsan dake Eunisba an·tangni depante Timotiko Isolna ka·sagipa, Isolna kengipa aro Isolna kakketgipa nokkol ong·ata gita ia somoio an·ching nikna man·a. Ianiko an·ching mingsa skie ra·na gita man·a. An·chingni ma·gipa pagiparangara nama kattani bitchiko ge·songna gita a·sal gnang batsranggipa a·ba ong·a ine ia somoio an·chingara nikatna gita man·gen. Maina a·an a·sal gnanggipa ong·jagenchimode, an·ching je bitchilkoba uno ge·genchimoba, maming saloba uno silani nitoani dongja ine an·chingara nikna gita man·a. Uni giminsa ia somoio an·chingni ma·gipa pagiparangara a·sal gnanggipa a·a gita cha·cha ong·a ine an·chingara nikatna gita man·gen. John Quincy Adams minggipa mande indake agana, "All that I am, my mother made me," ine agana. Uni pilak ong·aniara ma·gipani tariani giminsa ong·a ine an·chingara nikna gita man·gen. Anga bebe ra·a pilakan iako agree ka·gen. Da·alo an·chingni je gadango ong·na man·aniara dingtangmancha an·chingna on·kange kam ka·gipa ma·giparangni tariani giminsa ong·chongmota ineming an·chingara nikna man·a. Ia somoio an·ching ia ma·gipa sakgnini namgipa kamrangko an·ching gisik ra·ate anga minggittam point-rangko kan·dik kan·dik dake chanchiani a·bakurangko ia somoio ra·baenga. Skanggipa kakket bebe ra·ani, skanggipa kakket bebe ra·ani. An·ching Isolara kakketsranggipa, kakket bichalko ka·gipa, kakket ku·rachakaniko dakna ja·man chakkijagipa an·chingni Isol ong·a. Uni gimin da·alo an·chingni janggi tanganioba kakket ong·e bebe ra·anio janggi tanganiara altuani ong·ja. Bang·a an·chingna dukni saknani neng·nikanirangko an·ching chagronga. Apsan dake da·alo an·chingni Gitel Jisu Kristoni a·gilsako ministry dakanikoba an·ching nikatna gita man·gen. Uni kakket ong·e a·gilsako ministry-ko dakengon, una bang·a saknani, studapani, doka satani, uni kosako bang·a dingtang dingtang dakmajoani, tol·e sakki on·ani aro bon·kame uko chisolo datkapaniko an·chingara nikatna gita man·a. Da·alo apsan dake Timothyni ma·gipa Eunice-ba apsan bebe ra·e janggi tanganio indakgipa obostakon chagrongenggen ine an·ching chanchiatna gita man·a. Maina Timothyni pagipa saksa Greek mande ong·a, jean Isolko uigijagipa aro Isolko bebe ra·gijagipa saksa mande ong·a. Aro ia Isolko bebe ra·gijagipa mande baksa noksano jikse ong·e dongrimani, janggi tangrimaniara mairongpile una neng·nikbeanirang ba una dingtang dingtang ra·beanirang ong·enggenchim ine an·ching nikatna gita man·a. Haida una dingtang dingtang bebe ra·anio ia somaio uni bebe ra·aniko dingtangatna gita kam ka·anirango chagronganirang ba jikse ong·e noktang dake janggi tanganio bebe ra·anio meligrikna amgijaniara mairongpile una dingtang dingtang a·gilsakni gita noktangni gita ra·beanirang saknanirang sokenggen ine ia somaio an·chingara nikatna gita man·a. Hari ia somaio Timothyni ma·gipa Eunice-ni biapo ramramgipa saoba me·chikrang ong·genchimode, haida ian dakgipa noktangni gita niatengon meligrikna amgijani ong·engon, haida uamangni bebe ra·ani ua saksa compromise ka·e segipa baksan janggi tanggipa ong·naba dongachim. Indiba ia somaio Timothyni ma·gipa Eunice indake ong·jaha ineming an·chingara nikatna gita man·gen. Ua saksa Isolna kengipa, Isolna ka·sagipa aro kimkim ong·e uni bebe ra·anio mangrake saksa janggi tanggipa ma·gipa ong·a ine ia somaio an·chingara nikatna gita man·a. Gnigipao an·ching nigenchimode kakket sninggipa dakani. 2 Timothy odhai 3 pod 14, 15-o nike agana. Indiba na·a jerangkon skiaha aro name dake bebe ra·aha, uarango dongkambo. Maina jerango na·a skia man·aha, uarangko na·a uia. Aro Kristo Jisuo donggipa bebe ra·achi nang·ko jokna uigipa ong·atna amgipa rongtalgipa sastrorangko na·a bi·santal uiaha ine na·a uia, ine agana. Da·o ia somaio an·ching Timothyni ambigipa Lois aro ma·gipa Eunice namgipa bebe ra·anio janggi tangmesokgipa depantenasan ong·aija, indiba dingtangmancha uni ambigipa aro uni ma·gipara bi·saoni talan Isolni kattako agan skie on·gipa saksa ma·gipa aro ambigipa ong·achim ine an·ching nikna gita man·gen. Aro agan skie on·aigipasan ong·aigija, indiba Isolni kattao bebe ra·anio ranta ka·dilgipaba ong·achim ine an·ching nikna gita man·a. Bebe ra·aniko ranta ka·anio indike agana. "Faith is like a muscle, exercise it, it will become strong," ine agana. Bebe ra·aniara muscle gita ong·a ine an·ching nikna gita man·gen. Badita an·ching be·enko exercise ka·anditan an·chingni be·enni muscle-rangara bilakroroaniko, mangrakaniko an·chingara nikna gita man·gen. Uandaken da·alo an·chingni bebe ra·aniba an·chingo Isolni kattako poraiani, Isolo bi·ani, Isolni kattako chanchibewalani ranta ka·ani dongjagenchimode, an·chingni bebe ra·aniara maming saloba mangrakani aro nitoani an·chingni janggi tanganio nikna gita man·jawa ine an·chingara nikatna gita man·gen. Da·alo apsan dake Isolni kattaosan uamang skie on·aijaha, Isolni kattao bebe ra·aniko ranta ka·dilaijaha, indiba Isolni kattao tarisamsodilanikoba dakaha ine an·chingara nikatna gita man·gen. Jedakode Isolni kattako tarisamsoanikoba dakdilaha ine nikna gita man·gen. Jedakode Timothy dingtang dingtang mikkangchi obostarangko, dingtang dingtang situation-rangko chagrongon, jedakode uni bebe ra·aniara maidakode dingtang dingtang dakmajoanirangchi, obostarangchi dingtangatako, bilgriatako man·jawa, uni gimin Timothyni ma·gipa aro ambigipa, jedakode indakgipa obostao maikai mangrake bebe ra·e chadengna gita nangachim, uko taridilsogipaba ma·gipa ambigipa ong·achim ine an·chingara nikna gita man·a. Ia kosa watata Paulba iano an·tangni bebe ra·anio mangrake chadenganiko an·chingna agananiko nikna gita man·gen. Gittamgipao patianiko man·rikgipa ong·atani. Patianiko man·rikgipa ong·atani ine aganengon, an·chingni ma·gipa pagiparangna, dedrangna patianiko on·a spiritual authority gnang ine ia somaio an·chingara nikna gita man·gen. Jedake ambigipa Lois demechik Eunice-na patianiko on·aha gita, Eunice-ba an·tangni depante Timothy-na Isolni kattako skie on·anichi, bebe ra·anio ranta ka·dilanichi, Isolna kra kra mande ong·atanichi, dingtangmancha Timothy-ni ambigipa aro ma·gipani on·kange kam ka·anirangko ia somaio nikna gita man·a. Gittamgipao Isolni patianiko man·rikani. An·chingni ma·gipa pagiparang dedrangna patianiko on·a spiritual authority gnang ine an·chingara nikna gita man·gen. Jedake Lois an·tangni demechik Eunice-na patianiko on·aha gita, uandake apsan Eunice-ba an·tangni depante Timothy-na Isolni namgipa kattako agan skie on·anichi, bebe ra·anio ranta ka·dilanichi, aro Isolni mandena kra kra tarianichi, dingtangmancha ia somaio ambigipa Lois aro ma·gipa Eunice-ni namgipa on·kange kam ka·aniko an·ching Timothy-ni janggi tanganio nikna gita man·a. Da·alo apsan dake an·ching dedrang sakantion an·chingni on·kanggipa ma·giparangni janggi tanganio tariani dongchomota ka·sarang. Indiba bang·bata dedrangrangan an·chingni ma·gipa pagiparangni dingtangmancha aldue dal·atako man·ahaon, mande ong·atako man·ahaon, uamangni kamrangko an·ching acknowledge ka·na gita ja·manchaka. Bang·bata somaion an·ching mande ong·atako man·ahaon, dal·ata chuatako man·ahaon, an·chingni ma·gipa pagiparangko mande ra·ja. An·ching jedake nirok simsakaniko, aldu mittanganiko, mande ong·ataniko man·ahaon, an·chingni ma·gipa pagiparang buchuma budepa ong·jokon, an·ching uamangko mande ra·ja. Aro uamangko buchuma budepa ong·ahaon, aldu mittanganikora ge·sa burden gita ba boja gitasa cha·cha an·chingara uko ra·a. Uni gimin ka·sara dedrang, da·alo an·chingni janggi tanganio ma·giparangni namgipa mingnama kamrang, namgipa agan skiani an·chingni janggi tanganio dongjagenchimode, an·chingni janggi tangani maming saloba chu·sokani dongchomotjawa. Uni gimin uamangni mairong pilgipa kamrangko an·ching gualjana. An·ching dedrangrang ong·e, an·chingni daio, an·chingni nambatsranggipa simsakaniko, an·chingni nambatsranggipa somaiko, an·chingni nambatsranggipa aldu mittanganiko, an·chingni nambatsranggipa dangdike on·aniko uamangna on·skagiparang ong·na ine sakanti dedrangkon ku·mongrimaniko on·a. Isol sakantinan patichina.